Pu Raltawnluoi hai nupa in tha le zung tam tak senga mani in ding ngei an i bawl chu hawngna nei ning a ta. Chun Pu Raltawnluoi a tupa Alex a kum thumna birthday champha hmang ni bawk a tih. In hawngna hi Reverend Michael Zote, Independent Church of India Presbytery Secretary, Jiribam in nei a ta, lawmna ruoi ropui tak a um bawk ding a nih. Hi lai hmun Silchar Hmar Colony-a hin tuhin family pakuo velin ram an nei ta a. Tu chena mani in bawl ngeia um hi family paruk lai an ni ta bawk. Chun hi Hmar Colony lai hin a ram neitu vaihaiin kata 15 vel an zawr nuom ti thu Silchar Hmar Welfare member hai an thawk thu dawng a nia. A hmun hi a ṭha a, fur ruo sur hun khawm tui lien hrim hrim ti ngei ti e, a tawk buoi naw dinga ngai a nih. A dit dam ei lo um chun Silchar Hmar Welfare ṭhuoituhai annihai le inhre po vawt ṭha hle a tih ti kha ei hung suklang sa ni sien la. Chun hi lai Silchar Gungur Hmar Colony an ti hi Silchar Medical College-a inthawkin a hla rak naw a, minute 10 sunga hei tlung el thei a nih ti kha ka hung suklang sa a. Awle, hi mani mimal thil khawm ni sien la, hi in hawngna hi a ropui tak zet a, mani tha le zung senga Silchar phaia hieng anga in ṭha tawk tak an hang remruot hi lawm um le ropui ka ti tak zet a. Chuleiin thei angin video ka hung cover a, chuonghai chu enna hang nei ei ta, a tawp chen mi lo thlir pek dingin ngaina takin ka hung fiel hmasa cheu ni raw se. Hi char tang chek bawng sung. Bawng chek a na, hi hin bawng sung char tang ding a ni hi. Alex, hi va hian pa na. Alex a pa. Birthday lawmna le vawisun chu in hawngna ropui takin kan hei nei ding a na hi. Chu laia ruoi fatu leader Pu Lalthlamuon. Ama hi fatu leader a na. Iengtin am an sung dan ding vel hai kha. Ha? Report mung pe pek raw se, Pu Lalthlamuonin. Bel iengzam ei sung ding, iengzam ei sung ding, ti hai dam kha, report mung pe la ṭha a tih. Vawksa bel hi. Chun bawng sung hi bel khat ding a na maw. Arsa a ni bawk ding. Po ku chun el item. Vawksa bel hni, chun bawng sung bel khat, arsa. Vawisuna rama item ding hai chu. A hung naw hai hi leng lai chan ning an tih. A bik takin Silchar Hmar Welfare Service-a a members taphawt chu fiel ni awm tak a nih, a ni naw? Hieng hai hi ka hriet naw ni e. Phairam tieng panga mi sung ṭhang an na. Thangval Sangte khawm a lo um a hi. A tu ding hai hi Manipur, Imphal le chun Zairawn, Muolkhawpui le Haflong town-a hme sung thiem ṭha hlan hnang bei ding a na. Ama hi, ama hi Haflong town hme sung thiem. Oh, an inchar thlak ngat a nih. Makpa bul ni bawk, Jiribam Zairawn tienga hiam. Chun ei unaupa hi Manipur, Imphal. Tuta ṭuma fatuhai hi North Eastern State, dang danga inthoka hung an na. Hi fatuhai hi hmun dang dang hang ti el kha ni loin North Eastern State dang danga inthoka hung an na. A danglam khawp el, chuleiin breaking news-a ngai thei ning a tih. Ei fatuhai hi sung khawm an um a, hme sung khawm an thiem hle dinga ngai a nih. In provision hi sawng thum a na, hi tuta ei hang suklang zing hi ground floor a na, hi lai hmun hi zo fel a ni naw sienla khawm a chung sawng tieng hai khi. Hi hi vawisun hawngna ding hmun a na, tuhin decoration an hang thaw mek a, nunghak Judith han. Aw. A bik takin hang ti ngei ti e. Silchar Hmar Welfare members hai an inthuruol khawp el a. Ṭhangpui ṭulna na hin mani tangin an inṭhangpui sup sup a. Hello. Tuhin hun ser program hmang dingin an hung mek a. Hun sawt naw tea program hi ṭan a ni ding a nih. Aw kan Pathien iengkim siemtu. Lungngai buoina mi vengtu. Mi ensan naw i dit zawng mi chuktir la. Hun hai ni hai an liem pei a. Khawvel thil buoi hai an chawi. Kan suolna po po hai Lalpa. I theina in a suok fai. Hun hmu kan nuom i ṭhatna ring hlim pumin. Aw kan Pathien iengkim siemtu. Nangma kutsuok po po hai. Lungngai buoina mi vengtu. Inpak tawk naw inla khawm. Mi ensan naw i dit zawng mi chuktir la. Kan suolna po po hai Lalpa. I theina in a suok fai. Ei hmang dan ding, ei program, ei fe dan ding chu hieng ang a ni ding a nih. A hmasa takin inhawngna program ei nei ding a nih a. Chu hnunga chun presentation, thilpek nei nuomtuhai ta dingin hun hawng ei ta. Chu zoa chun hun nei nuomhai, hun thuril tawi hun pe bawk ei ta. Chun birthday lawmna program a hnunga ei sunzawm nawk ding a nih. Hawng thei dingin Lalpan hun ṭha mi pek a, chu el khela naute, thil pathum inkawpin program ei ri ruong a, chu program hmang thei dinga hungtuhai popo le vawisun nia fiel anga hi lai hmuna hungtuhai kuoma hmasa takin lawmthu hrilna ei hang nei a, tuhin in thar hawngna program hun hmasa taka hang hmang ei ti le. Pu Raltawnlui, Pi Ellen hai, Pathienin taksa malsawmna tam tak a vur a, hieng lai Silchar Vairama ei ti a, a hmun suol tluk ding ringawt khawma nuoi tam tak ngai a nih a. A hmun el hiel tienga hi hi in ropui taka hai in dingin a hei um ta. Pathien thuin a mi hril pek dan chun, leilung hi Lalpa ta a nih a, a sunga thil um po po hai a ti a. Tirko Paula in chu chu le inzawm chun, pek ni lo hi nei iengkhawm ei nei naw ti a mi hril pek bawk a. Chuleiin chun Pathiena inthawka kan dawng ngei a nih ti hi phu lo malsawmna hi ti hrein ringtuhai ei ni angin, thaw phu em em, ei thaw ding le inmawi em em el, vawisun ni hin a mi petu Pathien kuoma lawmthu hrilna le hi hi in hi a mi chengpui a mi umpui ngei ding dinga hawngna program hai an hei buotsai hi mipui hung khawmtuhai po po a hmasa takin ei Lalpa Isu Krista hmingin ka lawm lut cheu a nih. Lalpa in in a bawl naw chun a bawltuhai chu an inrim tlawn el a nih. Lalpa in khawpui a vawng ṭha naw chun a vengtu chu a meng tlawn el a nih. Pathien thu ring ei tin chu Lalpan ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Inrim taka sinthaw, inrim taka bawl, sum tam tak sengin, lungril hai le tha hai sengin in bawl an um a. Hieng nek neka ropui in dintu khawm tam tak an um, nisienlakhawm Pathienin a bawlpui naw chun inrimna hai po po kha, sengna hai po po kha a tawn naw a nih ti hi Bible-in a mi hril pek a nih. Chuong bawk chun khawpui vengtuhai khawm zan khawvarin an meng a, imu khawm in loin, nisienlakhawm Pathienin a vengpui naw chun an veng tlawn a nih, an meng tlawn a nih ti a nih. Hi in khawm hi bawl tlawn a ni nawna dingin le inrim tlawn a ni nawna dingin a neituhai ni hin tu mek an thawk a. Taksa tienga malsawmna, Pathien ropuia changa, Pathien ropuina a chengna um hmuna hun chang theina dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Chuongchun ropuina Lalpa chu a hung tlung ding a nih, tia. Kawtkhar tlunghai inchawisang ro, chuongchun ropuina Lalpa chu a hung tlung ding a ni si a. Kawtkharhai inchawisang ro, chuongchun ropuina Lalpa chu a hung tlung ding a ni si a. Awle, a hung lut thei thei kha hung lut inla in sunga hin Pathien kuoma lawmthu hril ṭawngṭaina le inhlanna ei nei ding a nih. Jehovah Jireh, Pathien iengkim mi petu, thilpek laia hlu tak el, ropui tak el, kan thlarau sandamna dingin i Naupa Isu Krista i mi pek leiin lawmum le ropui kan tia, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Amen. Hi hnuoia khawm hin Lalpa thil mamaw tam tak el kan nei a. Ni tin hin Lalpa fak le dawn, annawleh Lalpa in chengna dinghai khawm kan mamaw a. Hmun le ramhai khawm kan mamaw a. Chuong kan mamawhai chu Lalpa, i lunginsiet, i mi hmangaina in mi pek pei a. Kuoma lawmthu kan hung hril che a nih. Amen. Hieng lai hmuna hin Lalpa, keini tlangmihai lem chun a hmahai khan chu inhai nei ei ta, cheng ei ta, tihai khawm chu kan ngaituona khawm a lo um phak naw. Nisienlakhawm Lalpa i zarin sandamna, thlarau sandamna el khel dinga taksa malsawmnahai khawm hi Lalpa kan ta a lo nia. A tak rama kan hei hmu leiin ropui le lawmum kan tia, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Amen. Pu Raltawnlui hai sungkuo hieng lai hmuna hin Lalpa in ropui tak el i hei pek a. I thua kan hmu dan chun iengkim hi i ta a nih a. An kuta tuhin Lalpa, hi in hi Nazareth Isu hmingin kan hung hlan che a. Amen. I thilthawtheina kutin humhim rawh tiin kan ngen che a nih. Amen. I mi hluopui naw chun Lalpa umzie bo ding a nih. I thua kan tiem tak a tu khan Lalpa in a bawl naw chun a bawltuhai chu an inrim tlawn. Khawpui khawm i vengpui naw chun an meng tlawn a nih. Thaw si, inrim si, a tlawn hi kan nuom naw a nih. Chuleiin chun Lalpa mi hmangaitu, mi lunginsiettu, hi hmuna hin i thlarau zalen taka chengna hmuna hung ni theina dingin Vawisun hin Lalpa i kut ropui kan hung hlan che a nih. Amen. Room tin i Lalram hung tlung sien la. Amen. Ma khat chau an um hun khawm la um a ta. Lungngai beidongna, harsatna hi khawvel kan hmasuon mek a ni leiin. Harsatna hi um nan tu hun khawm la hung tlung a tih. Nisienlakhawm chuong hun hai khawm chun Sam ziektuin nang chau hi ni, ma khat chau um lai khawma hlim taka mi umtir theitu chu ti a nih. I Thlarau Thienghlim pawlna an changna hun hung chang sien la. I hmangaina hi ropuina le na an thuk a, an sang a nih. Mihriem hrietfie thei chi chu a ni nawh. Nisienlakhawm Lalpa, insang nawk zuol a, inthuk nawk zuol a, len nawk zuol a, an hmuna hmun, an hrietna hmun hun chang raw se. Chu ding chun mal hung sawm rawh tiin kan ngen che a nih. I hming ropuina a tawp taka chun hun chang theina dingin nangin nei vawng dingin i kuta kan hung hlan che a nih. Enkawltu ringum tak ni thei dingin ṭhangpui rawh. I ṭhangpui naw chun Lalpa enkawl thei naw ding a nih. Chapona amanih, Lalpa, annawleh mawphurna tlin naw leia Lalpa chu la mihai ta dinga sietna intlunna hmunhai khawm la hun chang thei ti kan hriet. Chuong chu tlung nawna dingin Lalpa fimkhur tak le ka ta ni naw, Pathien ta ni, a enkawltu chau ka nih ti hi hre a, chu chu lungril chu indik tak chu put a enkawl thei dingin nangin Lalpa ṭhangpui dingin kan hung ngen che a nih. Amen. In han len em em a, lirhninghai khawma suksiet thei, kangmei khawma suok thei a, misuol khawma an ver pawp a, thil hluhai khawma an lupna hmun a hung ni thei a. Hi in sunga misuolhai lutin annihai khawm sukhlumna ding hmun khawma hun chang thei bawk a nih. Chuong laka inthawk khawm chun i kut thilthawtheinain nang hung tlat dingin ka hung ngen che a nih. Chuong chun Lalpa anni ta ding chau ni lo, an kawl le keihai ta ding khawma hi hmun hi taksa le thlaraua malsawmna chak khai lakna hmun hun changtir dingin kan hung ngen che a nih. I hmel ropui taka hi lai hmun an tarlang hung sien la. Ringtuhai chu tlang sipa khawpui um thuk mang thei lo, khawvel var hnuoi ma chi kan nih mi ti anga Lalpa, hi hi hmuna hin ringtu Isu Krista ringtuhai an ni leiin nun indik taka hmanga, indik takin sin thaw a, an hmela hin Lalpa i var a hun langa, ringnawtu an kawl le keinga umhai chen khawma Pathien neituhai danglamna an theina hmun hun chang theina dingin malsawm rawh tiin kan ngen che a nih. A tawp taka chun ropuina chawimawina hi thil mi thaw pek dingin kan hung hlan che a. Hi in le a neituhai le a rengin nangni ropuina dinga mi hmang pek dingin Lalpa Isu Krista hmingin i kuta kan hung hlan che a nih. Amen. Lalpa malsawm. Pathien thu ngaisangna hei sunzawm lem ei tih, tuhin ei pastor hun hmang pek ni raw se. Seng ta chu, la hang tiem lang ei tih, banner-a inziekna ropui khawp el. Aw Lalpa kuoma lawmthu hril ro, ama chu a ṭha si a. Inpakna Hlabu 107-na chang 1-na a nih. Thil tak ni anga ei hriet chu hi, inneitu nu tak, Pu Raltawnlui, a khingpui, a herpui, a hmangai tak, Pi Eden, natna khir takin a tlak bawk a hi, damdawia hun iemani chenin enkawlin, natna khuma hai zalin, eini lai hril dawk vawng naw hai sien la khawm lungngai beidawng taka hai khawm ka ding a nih. Nisienlakhawm Pathien thuin a changin, Pi Eden khawm a hung hrat nawk der der a, hieng chen chen Pathien mi ṭhuoina hai leiin, a bik takin Pi Eden Pathien a hung sukhrat thar nawk a, ei hriet leiin, chu chu lawmna chu a nih. Leiin chun, vawisuna inkhawmna chu, sap ṭawng taka lo hril ding chun celebration a ni tawp a nih, lawmna, Pathien kuoma lawmthu hrilna program a nih. A ropui khawp el. Ei Hmar hla siemtu chun ka thawpui khat lak man khawm hi rul zo naw ka che tiin a hril a. Chun, a ni lo, chun Krista thlamuonna chun in lungrila rorel pek, rorel raw se, chuong ang ni dingin taksa pum khata ko in ni hrim in sawn naw, lawmna chang hre bawk ro. Kolosa bung 3 chang 15-na a nih. Taksa lama Pathien mi ṭhuoina khawm hi hei ngaituo chet chet ro. Inneituhai pathum an hung inhrawl pher phurin an ziek a, pathum an hung tarlang pek a. In ropui tak el hi, vawisuna inṭhungna mek ta hi Pathiena inthoka an dawng ngei a nih. An phu hrim a ni nawh. An nei ding hrim an nei nawh. Pathien an lunginsietna zara a pek a nih ti an hril a, Pathien kuoma lawmthu an hril a nih. Ei Bible chang tiema khan zuk lut inla, lawmna chang hre bawk ro ti a nih. Hla siemtu chun malsawmna a mal malin tiem la, mak ti takin inpak ei tih Lalpa chu ti a. Pathien hi a inpak a nei lawm hlak am? Aw, Philippi zieka chun, lawm ro ro, ti nawk hlak ka ti, lawm ro, in zaidaw thei zie chu mi po po hriet ni raw se ti khan lawm zing dingin, lawm rawp dingin min chuktir a. Bible, ei Hmar Bible-in lawm rawp a ti a. Rawp ti hin occasionally, a kar po le a kawk deuin ka hriet a. Rawp hi ni loin zing, ma loin chat loa lawm zing ding a mi ti ni ei Bible chun. Chu chu zuk ngaituo unla an thei ding am a nih. Lawm zing ti chu, chawl lo la lawm, Lalpa sun le zana lawm zing a chu an thei ding am a nih ti chu lo ngaituo ro, in lungrilin. Amiruokchu Bible-in a min fui dan chu ringtuhai chu lawm zing ro, inchat loin lawm ro, a kar po le lawm chau ni loin a mi ti ni. Sam ziektu chun a hung hril a, ka chunga, ka ta dinga a ṭhatna po po hi Lalpa kuoma ieng am pe ve thung ka ti, a hung ti nawk a nih Sam ziektu chun. Chu umzie chu lawmna chang hretuhai chun, iem a na tlung chu. Ka chunga Lalpa hi lawm lawma ṭha hi keiin iem am pe ve thung ka ti. Chu umzie chu iem a na, nauhai nei fel fel te, naupang khawm an tam hei en ro sawng lai chun. Ei nauhai khawm hei en ro. Nangni nu le pahai na in kuoma hung hlak an tih. Nu mi pe ro ti chu, pa mi pe ro ti chu, min chaw pek ro hung ti hlak an tih. Nauhai khawm in kuoma hung an ta. Amiruokchu, ka lawm e ti ro, ti hai inchuktir naw chun, lawmna chang an hriet naw, inchuktir a. Chu inchuktirna zara chun, thil ei pek pha le, min thil an pek pha le, ka lawm e an ti el thei. Amiruokchu ka lawm e ti, lawmna tak tak, Sam ziektuin a nei chun, ka chunga, ka ta dinga Lalpa ṭhatnahai po po, keiin pe ding am pe ve thung ka ta, ti hi ngaituo dai ni. Chuleiin chun, mi pe ro, mi pe ro tia, ka lawm ta naw tia, a dang mi pe ro ti pei hi, lawm tak tak a ni naw ni. Ei lawm tak tak a ni chun, Lalpa i mi thaw pek a va ropui de. Ka phu ro lo malsawmna hieng zat zat i mi pek a, keiin ieng am ka pek ve thung ding ti hi an ngaituo hlak a nih, lawmtuhai chun. Awle, lawmna chang hre ro ti hi. Lawmna chang hre ro zuk ti tak hi. Vawisuna hung tlan khawmtu Krista ka unau dit um tak el hai. Lawmna chang ei hriet am? Pathien kuoma lawmthu ei hril ne naw em em a nih. A san lem tak tak el thil tam tak um a chu, ka zuk hril nuom tak chu. Ei lawm nawna san chu. Ei lawm ding anga ei lawm nawna san chu. Lawmna chang ei hriet nawna san chu hi hi ni. Thil hi a ni ding reng a ngaina hi ei lungrila um tlat. I chang ding reng a chang a hin ngaina ei nei. Sap ṭawng takin taking things for granted. A ni ding hrima ngaina ei nei tlat a ni chu. Sum le pai ro thilhai chu zuk sie hmang vat rawh. Ieng leia ei lawm thei ngai naw am a na, a ni ding hrima ei ngai. Vawisuna ei hung tlan khawm dam hi, ei la dam dam hi, dam ding hrima inngaina ei nei a ni chu. Midnight service ei nei, Pathien kuoma ei ṭawngṭai lawmthu ei hril a, kum thar mi ṭhuoi rei tia. Pathienin January thla mi ṭhuoi kai a, ni khat. Pathienin kha kha zan khan, a naw le, January ni 1 khan. Tarik ni 20 October thla kum 2024 ka pek ngei ngei ding che ni tiin a hril che. A hril naw ding cheu. Amiruokchu vawisun hin ei chang bik el. Chang ding hrim chang ei ni naw ni chu. A ni ding hrim ni lo, hmangaina lunginsietna ei phu ro lo Pathienin mi pek a. Ei la hmu ni. A ropui lawm em em a nih. Eini ei va demand thei khawm ni lo, Lalpa hi hi ni hi chu, i mi pek ngei ding an ti a, eini chanvo ka chan lo ni hi chu chu, i mi pek ngei ding, ei va ti thei khawm ni lo. Ei va hni lui thei khawm ni lo, Pathien ka pek ngei ding cheu a ti khawm ni lo, lunginsietna hmangaina ei phu ro lo mi pek a ni chu. Kha khan chu, lawmna chang ei hriet nawna san chu, ei ngaituo chet chet. A ropui em em a nih. A naw le, i mit i hmu theina kha zuk en rawh. I ke i pen theina kha zuk ngaituo rawh. Pen thei ding hrim i ni. Ni ding hrim a ni naw ni chu. Ei mit ei hmuhai dam hi hmu thei ding reng ei ngai a. Lawmthu in hril hlak am? Ka hmu thei a, vawisun ni chen hin tiin Pathien kuoma lawmthu in hril hlak am? Vawisun chen hin tui ka dawn thei a, bu ka fak thei a tiin lawmthu in hril hlak am? Bu ei fak tawm ni hlakin inhmaw zeu zeuin ei thaw a, ei zuk ṭawngṭai pher phur a, ei zuk fak a. Bu um sienla khawm, sa um sienla khawm, fak theina hriselna ei zuk nei hai dam. Nei ding hrim ei ni naw ni chu. Pathien lunginsietna zara ei nei ei chang a nih a. Pathien kuoma lawmna chang hre hlak ei tiu. A ni ding hrim a ni naw ni. Nei ding hrim ei nei a ni naw ni. Hmangaina lunginsietna zara Pathienin a mi pek a ni ni. Ei nei naw a char ku hin le a hlut zie hriet chau a ni thil reng reng hi. Ei kuta inthoka suok hmang char hin thil hi a hlutna hriet chau a ni. Kha lai khan ka lo hriet naw a, a lo va hlu de aw ti hi a um chau a ni. A ṭawng mawi naw thu ni naw sien la. Kan nau a ṭawng mawi naw thu ni naw sien la, lawmthu hril hlak. Ka zun a suok bek bek a, ka van zun a la. Thaw feng hui. Lawmthu hril Pathien kuoma. Zun suok in zun thei lo hai hi va en ta um. Hnawm suok in hnawm thei lo hai va en ta um. Eini chu ni ngai, ni ding hrim ei ngai a. Lawmna chang khawm ei hriet naw ni chu. Amiruokchu ni ding hrim ni lo, Pathien lunginsietna zara hieng ang hi chang thaw thei bik ei ni ni ti hi vawisun hin a thak takin an hre lang naw. Ka ta dinga, ka chunga Lalpa ṭhatna hai po po hi ieng am pe ve thung ka ta ti kha suok ta ni. Ieng am pe ve thung ka ta ti kha suok ta. Hi lai khawm nei fie le suksuolna nawk chu iem a na, nakie tak a hril ang char khan. Ei nei naw hai bawk pui Pathien pek ei nuom. Ei nei hai ei pek nuom nawk le. Nei naw hai ei pek nuom. Pathien kuoma hin, Pathien hi ka ta dingin a ṭha bek bek a, ka lawm bek bek a, tiin pek chu ei hung nuom a. Ei nei pek nuom a, ei nei naw hai kha ei pek nuom. Lalpa ka hlim taluo, ka lawm taluo ei ti a chu. Ei nei naw hai pui ei pek nuom a. Ni khata darkar 24 ei nei seng a, i pek phal am, iengzam i pek phal a Pathien. Ama le hun hmang dingin, Bible tiem a, ṭawngṭai a, ama le inpawl dingin hun iengzam i pek a. I nei naw hai pek tum naw rawh. Darkar 24 ei nei seng a nih. Kha lai khan iengzam i pek ngam a. Ro thil hai chu a hran a lo sie. Mit i nei a, i mit hi Pathien a inthoka ka chang a nia, ka dawng a nia, ka va lawm de aw. Lawmna tak tak a ni chun, i mit kha te i pek phal am Pathien kuoma. Thil ṭha enna dingin, YouTube. Aw, ei zuk en a hi, internet zuk thaw ro. Iem i en a. Na kawr Pathien hriet theina pek che a, ieng hmangna dingin am Pathien ta dingin i pek phal am. I mit kha i pek phal am. I kut i pek phal am, i ke i pek phal am. I kut hi ieng thawna dingin am i pek phal a. Pathienin a pek a nia, ka chang theina ka lawm de aw ti chun. I lawm tak tak a ni chun Lalpa kuoma ieng am pe ve thung ka ta ti kha i nei ku kha. I kut kha i pek phal am. Kut par 10 i nei a, 10-a i nei zam pek phal a. A ti a, hi ngai thaw, ei thaw pa hi. Naupang te khawma, hieng an thaw a, hieng an thaw a. Ei kutpui le, kut par 10-a hin kutpui le kut chal bek khawm ei pe phal inla chu aw. Bible phiatna dingin maw hi. Ieng am pe ve thung ka ta ti hi ngaituo inla nuom ka ti khawp el a nih. Vawisuna hung tlan khawmtuhai po po, Lalpa a lawmna chang thei ngei tiu. Chun ei Bible-a bawk, Rom bung 12-na khan a mi hril a. Lawmhai lawmpui ding a ti a nih. Pu Raltawnluihai an sungkuo Pathienin malsawmna tam takin a vur a hi. Kei khawm ka lawmpui. In ropui tak el hieng ang hieng lai hmun an hei intin thei lawmum ka ti. Ka lawm em em a nih. Chun ditsakna insang tak el an hung hlan a kei khawm. Hi lai hin kei ka hung suk a, ka hung ṭhang thei ve a. Lawmum ka ti khawp el a nih, ka lawmpui khawp el. Leiin chun lawmpui ei tiu a. Vawisuna ka zuk request nuom cheu chu, ka zuk ei lawmpui tak tak a ni chun, hi ngai hung tawp el naw sien la. Voi khat pek ei fienriel ṭawngṭaina hin an insungkuo ta dingin ṭawngṭai ei tiu ti chu request ka hei siem a nih. Vawisuna hung tlan khawmtuhai po po, an insungkuo ta dingin ṭawngṭai ei tiu. Chun Alex hi kum 3 ei tling ta. Lawmum em em a, Pathienin a ṭhuoi tlung a nih a. Pathienin hriselna ṭha tak el indamtir sien la. Birthday an ti a, ka ṭawngṭai phat le khawm kei chu ka ngai poimaw lem chu, taksa hrisel takin hung ṭhang lien pei sien la ti chu ei ngai poimaw em em lai zingin, thlarau damna hi chang sien la. Nu le pahai ta dinga phurrik hung ni naw sien la. Isu Krista ringtu hung ni sien la. A la hung nawk ngei ding a ni sia, chu phat le chun beidawng taka lo tuoktu ni lo a, lawm taka Isu Krista lo tuoktu nai a ṭhang ve theina dingin Isu Krista sandamna chang sien la ti hi. Chu chun ei ṭawngṭaipui phat le in Pathienin a pek leiin Pathien kuoma lawmthu hrilpui ei tiu a. Chun tu hi Alex Rothlawn pek hi kum 3 birthday ang hmang hi Pathien kuoma lawmthu hrilpui ei tiu a. Pathien sandamna indik tak la chang theina dingin Pathien kuoma ngenpui ei tiu ti chu ka hei hril cheu ni sien la hung tuo a. Chun a pathumna dinga hieng chen chen Pathienin a bik takin Pi Eden hriselna hai a siem thar pek a. Ei lawm em em a nih, Pathien kuoma lawmthu hrilpui ei tiu a. A damna dingin ṭawngṭaipui ei tiu. A damna dingin ṭawngṭaipui ei tiu. Pathienin hmang thei naw iengkhawm a nei nawh. Tuipui luong lai khawm an chawltir a, iengtin am an chawltir a. a siehlaw Mosie, a kut le a mawl hmangin an sukdam a, an chawltir a nih. Tui a kha em em an dawn thei ta naw, iengtin am Pathienin a suktlum a, hmawlbawng a hei pei luttir a, Mosiein a ti ang tak nai thaw a, hmawlbawng a hei pei lut a. Tui chu thienghlim takin dawn tlak a hung um el a nih. Pathienin iengkim a hmang thei a nih. Iengkim a thaw thei a nih. A ta dingin thaw thei naw iengkhawm a um nawh. A hming ropui tarlangna ding le a ram lenna ding le malsawmna tam tak hi insungkuo an chang theina dingin inneitu nupi hi an ta ding khawma ṭhahnemngai takin lawmthu hril zing pumin, in dithai chu Pathien kuoma inhriettirin um lem raw se, Pathien thuin a mi ti pek a nih kha hre zingin, a damna ding khawma ṭawngṭai bawk ei tiu ti hai chu fielna ka hei siem ni raw se. Pathienin ṭul le ṭha tiengna thu ei suklang chu ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Tuhin thilpek nei nuomhai ta dingin hun ei hawng ding a nih. A hmasa takin local Hmar Christian Fellowship a inthawkin an sung kima hi hun an lang hmang thei hi lawmna ni entirna ni bawkin, Thangsuopuon an nupain siltirin lak an hang ti a, chu chu Pu Lalbiak Gangte hung suk pek sien la, Thangsuopuon insiltirna hun hmang hmang kan ta chu deu chun, palai tieng hun hmang dingin ei ko dun pei ding a nih. Palai hai hun inpek ni raw se. Kan secretary um naw a, lawmthu hril hi thiem naw fe lang khawm ka chan a tlung ta. Ieng po khawm ni sien la hi, kohrana ṭhalai tienga kan rawngbawlpui chan Pu Raltawnlui ama hi advisor khawm ni lai zing a nih a, ama inrawi hmuna hnuoi hin ṭhalai hai kan phur thei em em a, mi chawk phur thei a, ama khawm iengtik lai kan ṭul kan poimaw hai khawm hin ni sien la kan rawn chang hin, aw e, chu chu fe ti a um ngai naw a, kan rawn hun hun a hin a mi um pek hlak a. Vawisun hin ti ngei te, hieng lawm lawma Pathienin malsawmna hang inkhum el hi a phu em em a nih ti khawm ei hang hriet a, ka mimal ngei khawma a phu a nih ti khawm kan ti nuom a, chun hi an nupa ni le, Pi Deng khawm ni sien la, ama hi mihriem hi bawrsawm em em in um sien la, a hmelhai hang en inla, ama hin nguina reng reng hi a um naw a, iengtik lai khawm hin a hlim hlak a, a lawm hlak a, eini hai khawm ni hai sien la, a in hai khawm nei fe hin ni hai sien la, bu fa inla fe ro, la um lo, la cham met ro tiin mi hi a fiel mual mual hlak a. Ieng po khawm ni sien la, hi vawisuna banner-a an tar ang takin kan chunga Pathien ṭhatna hai le Lalpa zara inthar lawmna a ti hi. Hi ang lawm lawma Pathienin ropuina in ṭha tak hai hang pek a, hang hawng thei a um hi kan lawmpui tak zet a nih ti chu ṭhalai pompu aiawin kan hung hril ni sien la chun ṭhalai tienga kan finance kha mi hung pek sien la, kan lo pawm pek ding kan hung inhlan a. Chun Alex kha a kum 3 birthday na hi envelope hi, a nu le khan an lo lawn lo hai sien la, tam a ma tlawm tam naw. Tawite chau hi hmang ka ta hi vawisun taka ding chun kan pa hai sungkuo an nia, an ni hi malsawmna Pathien inthawka an dawngna hi kan lawmpui em leiin kan sungkuo aiawin vawisun ni hin Thangsuopuon ka hung siltir nuom a, chu chu hun chu hung hmang ding ni raw se. Lalpa ei chunga a ṭhatna, ei felna le ei hratna, ei theina iengkhawm naw sien khawm, a lunginsietna le a ṭhatna le hmangaina vawisun chen a mi ṭhuoi leiin ei Pathien kuoma hmasan ei lawmthu um raw se. Hieng anga Lalpan a zuk ṭhuoina le malsawmna a zuk pek dan hai le damna le hriselna a zuk pek zie hai dam hi ama khawmin a hriet a, chuong chun hi a tak ngeia mita hmu theiin a um a, chutaka lawmpui dinga kohranhai le mimal tin el hi laia Silchara unau umhai, lekha thiem tak tak le Lalpa tieng panga ringna hrat tak tak hai, umna karin ti em em el, hla tak tak el hai. Chuong chun mani sin le mani insunghai maksana, Kan lawmna mi lawmpui dinga hung tuhai po po chu maw. Chuong khawm ni inla a dang char amanih, iemani, hi le hung remchang naw an lung le mani hai khawmin Lalpa malsawmna a nih ti hrein chuong khawm ni inla a ṭulna um a ni phawt chun hi insung lut ring lo dingin, vawisuna mi lawmpuituhai khawm inthlahrung loa neitu chan chang dingin ka hei fiel bawk cheu a nih. Chun Eden hi kan monu a zuk nia khawm inpakna ni loin a pasal hi hlawk em em a. Sungkuo fel nawna tam tak lo um sien khawm sungkuohai hrilhria, pahai amanih, uhai amanih khang ang chanchin hril ni khawm ni lo. Taka pasal hlawk taka pasal ti ang anga um el hlak a nih a. Lawmum le ropui kan ti a, vawisuna hin chen chen a nei fakna chunga hin a nutein ma tuon hang inti tir ang nuom bawk a chu chu. Damlawmna. Inhawngna program hmang dinga an ti ang takin a hun a hun Lalpan a mi ṭhuoi tlung a, kohran ieng zat le keini khawm Muolhoi tienga inthawkin a uhai, a sungkuo lainahai kan hung thei a, vawisunin ei nei Pu Thang hi ropui ei ti a, ei Pathien kuoma a thar takin ei lawmthu um sien la. Vawisunin lungril ngaituonahai tam tak an rak vel a. Zo nawhai sien la khawm, hi program hawng thei a, le hmu thei a, siem le bawl thei a, Pathienin malsawmna a pek hi hmuin ropui kan ti em em a. Chuong po po chu Pathienin damna pein vawisun hun chen dam naw zing pumin inbawlhai sien khawm tu theiin chen, ama khawm Pathienin a hringna a hla a, a ropui kan ti pek pek a, vawisun hin tuhai khawm kiang vawng chun keini nupa khawmin chawimawina puon insiltir pek kan nuom a, chu hun tawi te kan hei hmang ni sien la. Ṭha taka thawka ruol ṭha lo inbawl kan na. A chanchin hi chu Silchar-a umhai khan chu in hriet vawng tak a ring a. Ṭha ei lo nei ve na zara hin a chanchin hi zuk hril met ka nuom a. Upa khan Tuisika inthawka inṭan in ti kha ka lungril ngaituona zuk um a. Ama hi a line taka lut a nia, a thawkna khawm hi mistiri-a fak zawng a nia. Mistiri hi a thiem a, mistiri-a hi hieng ang hin fak lo zawng a nia. College hai an thaw khawm khan insuk ṭha hlei thei lo. Khang khan a um a, amiruokchu beiseina lien tak neiin harsa takin Polytechnic-a Guwahati-a harsa takin an chuk a. Chutaka inthawk chun Eden le hin an hung innei ta. Harsa takin hi engineering course khawm hi a zo a, kum thum course kha. Chu chu ka zuk hril nuom a, a kar laka hril ding a tam taluo a, chu vawisunin chu ei hril hun khawm dar 4 hai lo pel ta. Anni insung hi chun a pain Roma san ta sien la khawm mi ṭawngṭai taima em em a na, a pa khawm kha. Khang ang khan Nehemiah Prayer Team member hai khawm kha lo nin, keini ICI hin chu ṭawngṭai pawl kan ti hlak a. A guide-tu khawm an ṭha ding ka ti e, vawisun hin hi Upa Laivuon hai nupa Bill Melody hai khawm hi sung um tak tak el keini, a bik takin Assam Hills Presbytery nuhmei pawl le a ṭhuoitu khawm a nia, pi khawm hi chu Upa Laivuon khawm hi khang ang khan Presbytery level-a ṭhuoitu nung nia. Ka zuk uongpuina khawm ni chuong loin, malsawmna dong ding hrim an nih, rinum le harsa taka Pathien ṭi deka ṭhang la fan fan hai hi, ni khat naw le ni khat a chawimawi hlak a nih ti hi ei Bible-a khawm a um kha ei hriet seng a. Kha kha vawisun hin a ra suok ni dingin, a ra suok chu vawisun hin ei hang hmu thei hi a ropui ka ti tak zet el ni hun saw. Chun Pi Eden hi nu fel tak el ding ka ti e, a nu tulai taka hienga hi-fi ti hai ang hi ni lo. Hienga hi nau nuhmei khat a ni lei hin. Ti tak deu a hi hieng ang hin a um a, huoisen khawm a huoisen a, a det in deu a. Chuleiin insung indin ding hin chu ei Bible khawmin a lo ziek a, thuvarhai khan. Nuhmei var chun a kut ngeiin in a bawl a, nuhmei invet ruok chun a kut ngeiin in a ṭhiek a nih ti kha ei hmu a. Chuleiin vawisun ni hin chu hi hi natna, harsatna tuok lai mek ni sien la khawm, thuvara ei hmu angin nu ringum le nuhmei var a nih ti chu vawisun hin a kut ngeiin hi hi in hi an din a nih ti kha lawm ka zuk ti bek bek a. Pathien kuoma khawm ṭawngṭai ei ta. Pathien zarin damna khawm hieng neka ṭha lem hi a hung dawng pei ding a nih ti kha ei hang ring a. Chawimawi tlak a nih ti. Chun kan ruolnu Eden khawm hi chawimawi tlak a nih ti kha kan la zuk hril nawk ruol ruol, kan nu hung sien la, lawmpuina iemani thil a thaw tum kha zuk thaw sien la, chun an nupain chawimawi tlak an ni leiin ei Thangsuo puon inzaum tak chu chu insiltirna hung nei kan ta, kan hun kan hung hmang zo ding a nih, ka lawm e. Ei program fe pei ei ta, inneitu tieng hun pek ei ta, hun a hmang zo a, ei lawmna, ei pastor-in hun hung hmang nawk a ta, birthday cake hai khawm a um a, chuong hai. Chu zo tieng chun, hi hla thlang a um a, inneituhai inthawkin, inpakna hla sak ei ta, hlim takin, chu zoa chun lawmthu hrilna ei nei ding a nih, ei rengin ṭawngṭai ruolna, Pathien kuoma hi chen chen Lalpan a ṭhuoina leia, kohranhai lawmthu hrilpui dinga fiel ei ni ang bawkin, vawizan ruoi ei kil ding a na, chu chu ruoi min hman pektu dingin Upa Laibun ei hang fiel ding a nih. Pungtuhai popo, a hmasan ei Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu. Ka lawm khawp el cheu a, ka ring bak ei ṭha, chawl lai ni lei hin, mihriem ei um ding ei tia chu. Lalpain na chang tlak lo hai ditsakna a min dawngtir tak zet niin ka hriet a, lawm um ka ti khawp el a, ka hril ding ka hril hmain theinghil inlau um a, Nikita ka zawlpa nia, ruol ṭha el khel a, zawl indik taka man a, saserhai sem a, lo kan nia, intak deu a ti kha, hieng lai hin Silchar ka la hril ve pek naw a, kei hi nuhmei ka nei hma. Ka nuhmei nei zo hi Rakil, Alex a nu hi naute ni hin inchuk a ka fe chau a nia, kha kha a hrilna nia, kum 3 kum 4 vel kha nau pahni ka nei hnuin ka la inchuk fan fan a, chu zoa sin kha zuk inhmu el lo, kum 5 kum 6 kha gap nawk a, hi ka zawlpa hin in kan bawl hlak a, amai sin a nei a chu, an sin thawna tieng khan a busy bek bek naw a, mi in kan bawl hlak a, kha kan bawl kha kan zo ta naw a, APSC ka clear ta lei khan, ka maksan ta a, a kha iengtin am an chang pei chu ka hriet ta naw a, ka fe ta naw a, kan inthlawp nasa khawp el a, chu chu tawi tia, a ṭawngbau ka lei sunzawm ni sien la. Lalpa kan chung a ṭhatna zat hai kan hei enin, keini kha chau hin hei lawm naw inla, kohranhai naw le u le nauhai hei ko khawmin mi lawmpui inla kan hei tia, hi program hi kan hei duok a nia. A hmasan lei tu ka ti, hi kan nu Eden Thar hi a nat hma hin kan ṭan an ta, kan ṭan hin, hi va, hi in hi chu ama hming liu liua thaw ding a nih ka tia, in ei bawl reng reng hin drawing dam ei siem a, chuonga chu ka siemin, a folder hai khawm khan ama hminga hi folder hai khawm ka lo siem hieu a na. Foundation ka zo a, a ban ka phun vawng hung hin natna khir tak elin a mi natsan a. Iengtin am ka thaw ta ding aw ka ta kan ngaituo a. Hieng ang natna hi beidawng um tak chu nia. Hi na hin ni khi lut hman lo um pal a ti hi kan lau tak a nia. Chuong lai chun ka ngaituo a, sum le pai hlak um ta lo, loan hi khawvela ka ṭi tak a na, loan lak hi. A san chu interest hi a nasa lei hin ka lo lak ngam ngai naw a. Ana chu Pathien remruot chu ni ding a nih a. Hi Esther Lalhrietpui, a pasal hi lai um lai khan ka hril pek le, buoi naw rawh, a ta, document hai hung chawi la, hung rawh, a mi ti a. Chuong lai chun ka va fe a, service lam chu riet vel chau ka nei ta si, iengzat tak ka lak thei naw ding a nih a ka ta. Ka va hril nu le, buoi naw rawh, a thaw dan a um a nih, a mi ti a. Loan kha nuoi 40 vel a mi siem pek a. Lak vawng tum rawh, a hnunga ei zawng nuom hlak a nih ti a. A ṭawngbau kha a lo indik ka ti khawp el a hi, a ground floor chu ka thaw ding estimate dungzui chun ka zo ta, pathum sunga, hi po hi chu ka zo ta, estimate dungzui chun, HT Ramtawnlien maw, LP Esther pasal khan a mi thawpui a. Lalpain hi inhai hluo thei dingin a hringnahai kei sie a, a natna hin a zo naw lem angin a um hlak an chu ti. Ama hin a hne ta lo a. Hi lei hin vawisun ni chenin hi khawvelin a la um a nih ka hriet a, ka lawm khawp el a nih. Mi sek a nih a, ti ka ti. Natna lei hin a ṭap hi la hmu ngai lo ka nih a, voi khat kha chu a na pek le chu ni ding a nih a, kha ni a na kha chu, vawisun ni chenin chu a na chu ka hriet, a hril ka hriet ta naw a. A ṭap tawp a nih. A na chu ṭapin lo tuor sien la, a tuor sel lei hin Lalpain vawisun ni chenin a ṭhatnahai, kohranhai ṭawngṭaina le mimal ṭawngṭainahai zarin in thar hluo thei a, a mi siem leiin. Ei Lalpa chu inpakin um nawn nawk sien la, ṭawngṭaina mi theinghil naw inla, mi san zing inla, Lalpa thu thu ei na, Lalpa rem a ti ang anga ei inhnem ding chu a nih a. Chu el khela, ni kien ka u khan a hung hril a, ka nu khawm an hawk khawp el a, lung thei ding a ni naw nu ka ti le, hung chei tum a nih a ta an nui a. Chu a zani hmasak khan kan pansakhai a hang leng a, a khang ding hri hri kha man an post-a kha a sir tawl a, a hluo a, a hmai a tet a, a kuhai a tet a, zantieng a tet zohai chun inli kap chun a mi la biek a, lung thei ding a nih ka ti le, hung thei e, in be be ka ti nawk a ti a, a na chu zan a hung ni khan, a tetnahai kha a sil pek deu man ding a na ti a, damdawi ka fak a, kei ka in thei naw a, zan sawn hmuna damdawi ka fak a, ka in thei chau ni, zingkar hai hung khan, na ka la ti ni a ti a, a hung thei naw a, amiruokchu vawituk khan in hma deuin a hung phone a, ka hung thei naw a chu hla pakhat hung thlang ka ta chu chu, mi lo sak pek inla a ti a, min a ti a, hi taka hin a chang thumna hi a ṭha ka ti khawp el a, ka zuk en nawn a. Rinumna le vangduoina Lalpa, ka ta ding chun a va hlu ngei a ti chu harsa ni maw hi lai hi. Amiruokchu rinumna le vangduoina Lalpa, ka ta ding chun a va hlu ngei. I malsawmna, i thlamuongna thu le i hmel min hmutirtu an lo. Vawisun hin keini khawm hieng ang insunga natna khirh tak el um zar hin, hieng chen chen hi, hi in thar khawm lut theiin kan um ning ka hriet a. Reverend Michael Zote khawm maw kan sunga kan fielna a mi pawm pek el khel a. Lai program hi hmang pek a hungna chunga, a chunga lawmthu ka hril ni sien la. Hi kan uhai khawm an motor hai hung chawiin, an tuhai le an hung a, an chunga lawmthu ka hril a, chu el khel a. Kan zawlhai, kan nupa, kan hung a, chu zoa hi, kan tupa, Rohminglienhai nupa khawm khel a hi, kan sanghai, Liana ni sien la, chun Lalramngai, chun Hlikummawi hai khawm ni sien la, an sunghai le an hung tawl a, chu el khela Muolhoi tienga hung tuoi po po kha, in chunga lawmthu a tharin ka hril ni sien la, fak le dawn buotsaituhai chunga lawmthu ka hril bawk a, chu el khela kan naunu, kan naupa, Lalthlamuon Baithei, Merlin hai nupa kha, an chunga a tharin lawmthu ka hril a, annihaiin, Pu Bek, Pu Lalbek Vangte hai khawm ni sien la, in an lawm khan, ieng ieng mani puon, min inbatir a, kei chu khang kha ka thaw naw ding a nih, lawmthu hril ka ta ka zo el ding a nih ka ti pek a, chuong vawisun hin kem kei hmang ni sien la, anni khawm, kan nauhai, Pi Merlin hai lem chu, vawisun ni chen hi an electric hi kan la hmang cher cher a nih a, electric bill a tam taluo a ti khawp, khawp um loin, chu el khela zan sawt hnung chen chen, sinhai mei thawpui a Pu Lalbek Vangte hai khawm ni sien la, an chunga, kan chunga in ṭhatnahai po po le lawmthu ka hril bawk a. Chu el khela hi lai veng bawk hi an hawi ka ti khawp el. Pu Isak hai le Doctor Lalzawmlien hai, Pu Zawa Zate hai khawm ni sien la, sin an thaw hin, hril khawp an ngai naw a, thingpui sen an hung chawi a, annawleh beidam hung chawi a, annawleh theitui dam ieng am in dun ta, ei fak seng loin sin an thaw hin, an hung lainatin, ei phu lo chen chen hai fak ding chawina chunga a tharin lawmthu ka hril nawn nawk raw se. Kan Lalpa le kan Pathien, hringna siemtu le neitu, i zangaina, i lunginsietna, Alex chunga inlangtir a, vawisun hin Lalpa, kum 3 a tling ni kan inphak el ta. Ropui le lawmum kan ti a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Tuisik a ni lai inthawka Lalpa mihriem a indintu le enkawltu, a pi le puhai, a nu le pahai Lalpa hmanga, a ṭul a mamaw tinreng i pek leiin i kuoma lawmthu kan hung hril che a. I hmangaina hril kum hung ni sien la, ching lo zo la Lalpa nanga hrietna kum hung ni sien la, tiin a ta ding kan ngenin kan ṭawngṭai a nih. Thil dang po po neka Lalpa poimaw tak i thu na mi hril ve. A ram le a felna zawng hmasa ro ti angin Lalpa, a ram le a felna Isu Krista, Lal le Sandamtu a pawm ngei theina ding chein Lalpa, a thlarau mithai sukvar pek ding ka ngen che a. I ropuizie le hmangaina le hmelmawi han hmutir ding ka ngen che a nih. Hma tieng a fe peina khawm Lalpa, mi ṭangkai tak Lalpa hung ni theina dingin a hringnun malsawm la tiin kan ngen che a nih. I hming ropuina dingin Lalpa Isu hmingin kan hung ngen che a nih. Iengkima mawphurna a hang pek khan, Alex, a pu le a pi, mi lei ni pek hai sien a ṭha a ti. Maw? Anni hi. Alex a pu le a pi indik tak an nia. A chunga lawmthu ka hril raw se. Tuhin Pathien inpakna hla ei rengin sak ei ta, ei sak zo chiah ṭawngṭai ruolna hun hmang ei ta. Chu zoa chun ṭawngṭai ruolna ei nei zo le ruoi inhlantu ding Upa Laibuon fiel ei ta. Ruoi inhlanna ei nei zo vawng pha le naupanghai khan happy birthday sakin cake ei cut ding chau a nih aw. Le tu. Ka hang thlirin a ropui ngei. I ṭhatna le ngilneina Lalpa. Ka kawng iengkima an inlang ta. Krista zara ka hang ṭhat a nih. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. May God bless you. Happy birthday. Happy birthday to you. In hawngna concert program le Alexa kum thumna birthday concert program hai hung zo ni ta, tuhin lawmna ruoi mek a nih a. मेरा YouTube channel को सब्सक्राइब करो, DCR 555 है। अच्छा। Nakie tai hung suklang ta ang khan Silchar Hmar Welfare ṭhalaihai, Hmar tlangval ṭhalaihai an fel tak zet a. Hieng ang hin ṭul le poimawhai, mesem busem tihai khawm kha a hranpa taka ruot um chuong loin hieng ang hin mani ta ang hin ngaiin an hung in volunteer sup sup a, an inthuruol bawk, ngaisang an um tak zet chun a tam lem hi chu sawrkar sinthaw an ni tawl leiin ngaisang an um zuol bik a nih. Hi changtunu Pi Eden chu a nia pi. Ama khawm vawisun chu taksa la hrat naw sien la khawm phur deuin hieng ang hin sun ni tlak, hieng ang hin hun a hmang a, hlim deuin kan lawm tak zet a nih.